nan mudo ari budiman niniak mamak parik pagar dalam nagari kete hendak ta sabui namo gadang dak taimbau gala di lingkuang maaf kasadonyo kacimpuang paminan mandi rasian paminan lalu ko indak ta jajak ta jalani jo maaf saja buato awamulu rundiang disabui samo mengikui kata nabi samo menyerah pada Allah Allah Ta'ala kayo sungguh Rasul Tuhan Nabi Muhammad ikutan kita amba Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Orang-orang nan beriman, pelihara dirimu jo sanak saudara kamu dari api neraka. Iyo dah. Iyo itu. Kau kaji awak di surau kan iyo kan? Alhamdulillah kalau lain sama paham. Itu adanya apa? Allah kau cari selama kau. Memelihara anak, memelihara kemanakan mendengar orang kampung kau, apa itu adanya? Kalau iyo batu adat pasal di syarak pasandi kita bulah. Salah satu di antaranya, baribu tu, kalau paku kecang balimbiang, tampuruang lenggang legoan, bawa menurun ke sarwaso. Anak dipangku kemanakan dibimbiang, orang kampung dipetenggangkan, tenggang nagari jan binaso. Kalau lah tapangku anak juara to pencarian, lah tabimbiang kemanakan juara to pusako. Isi orang kampung petenggangan tu, isi orang kampung tu itu mah anak jo kemanakan sesuatunya. Ndak lolo ada orang kampung lain itu di badok salain dan warna kemanakan. Kemanakan dewa anak orang lain. Anak di orang lain kemenakan dia, anak awak kemenakan lo di orang. Isi nagari ko inyo dua itunya, anak je kemenakan. Kalau lah tabimbiang kemenakan, juara to pusako, tapangku anak jo pencarian. Lama nagari ke. Kalau lain, secara kafah kita memahaminya,